Tam sanai, bwkha to belai hilik, chini Da Bimal chwngno yakarwi thangkha. Ang khe bukugo kok se kwrwi jakha, tamo sachinai. Aswk dati yakarmani phurya bo chwngno. Chwngno yang buya yang buya khlai kwlangjakma hai se ma tongkha. Bo bai kaklaima to balokha, bini sak hamya wngwi, bo bai chwng ma kaklaikha kwbang bisi. Sir, bo bisi bwswk wngkhana sak hamya o kubulwi tongmani? Sak hamya o kubulwi tongmani bo ang saimamo jora twi khe to, 2009 ni simi bo sak hamya wngwi tongjak. Phiya aboni bising bising bo joto bai ni kisa kwrwngwi tongo, kaisa kwnwi program khlaikha, rwchapkha, omo hai rok wngkha. Phiya kwchar majaro hwnkhe bo belai kheno dera o kwlai bisina o bo ma tongkha. Kokrok se maya omo hai rok wngkha, chwng jora jora o thangwi nai laio. Bono hamtwng omo hai khe chwng di hai laio, omo hai rok wngkha. Aswk dati thangna hwnwi chwng uansugwi manya. Kha hilik kha. Tamni bagwi o hayungno bo hai khe yakarwi thana nangkha? Nogo abo nong thani kunu report de tong? Na, bo to sak hamya wngwi no chini o hayungno yakarkha, chwngno yakarkha, nono yakarkha, chwng jotono yakar kwlangkha. Ya, chwng, ang uansugo jora phaikha hwnkhe chwng, nwng, ang, chwng jotono hayungno yakarwi thana nangnai. Phiya aswk dati yakarwi thangna hwnwi chwng abo kha songmanliya. Bwswk bisini simi norok sinilaimani? Chwng sinilaimani to bo bai, ang personally bo bai sinimani hwnkha hwnkhe iko 18-19 bosor wngkha bo bai. Hwnkhe belai sanai bini tongmung chamungno sanai belai borok kaham, manwi khe lekha tongo. Hai, omo hai buya je utsringkhol life tongo. Kwrwi diba, bo hai function ni cherai rok, ba culture ni borok, omo hai ya borok, systematic o cholinai borok tongmani. Bini thani onek swrwngnani tongo, life no bahai khe tonani nang, omo hai tongmani, chwng bini thani chwng swrwng, dati bachai, morning walk khaina nango, ei nango, sei nango, abo bo chwngno giyan rwlangkha. Phiya bo buino phwrwngnai, buino daginai se tini omo hai bemar kotorma omo hai wngkha. Aboni bagwi chwng abo gosi sina hai manliya se, tangmani kwlaikha. Naikhlainai kisa tongo, bono saimansinai, bono tamni aswk dati borok rok nangjagwi chini o hayung sakani tisi twlangkha, bono saimansinai. Chwng joto tamo iko dukhu nanglai tongo, kha dulai tongo. Bini tongmung chamung no agi chwngwi tongma rokno muitu mankha hwnkhe chwng teibo kosto wngo.